Endilla gorí kiyólla zulum gorér, eye military juntattún aró beci zulum gorér. Bolke Arkanor Ruáingga zulumor hálot yar age beci tuli dóijjilam. Zodi añí tuli tó saá dóile tuáñra sukor faní ki rakí no? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah. Te añára nizor decót zaibálla kolfona loi loi aijja de asé 8 bosór mula mocorat así. Just mocora goitte goitte Allah ekkán rahám goijjé, añárar dinot ekkán kolfona accíl, fura duniyar gohóno dhoóñr manúic añárar loi dol óibo né, añára zaiyum de hóbor gán tarár loi share gorí faijjum né. Héndilla báfa sintar ottór mazé Allah rahám goijjé, 14 tarikor mazé fura te UN or Secretary General Antonio Guterres óti fura Bangladecor interim government or Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus óti añára Ruáingga refugee camp ot aiyaré, añára Ruáingga mozlum loiyaré tará háte hát milai dol óiye. Aró Ruáinggar zubanor tú Ruáinggar dilor kolfona tará fúinto aiccé buli hoi Doctor Yunus sábe clear goijjé. Toi alhamdulillah, añára murubbi ókkole ze zeto dhoilla faijje heto dhoilla taráre buzáiye, just añára buzái de motab. Tará hono, tarár gattú honotte no hoibo, no goribo. Tará ekkán decision faisala loibálla aiccé de, cúrut hoiye Doctor Yunuse añí tuáñrattú loito aiccé de. Añára ziyán motab taráre request goijjí, añára requirement or uore base rakiyaré, ítara mocora di giyé goi. Toi óit fare, tará mocora tuáñralla beci behétor óileyo óit fare, Allahu alam. Toi montor kúci laiggé, añára ziyán sai yían tará háli ekkán hoiyé. Añára saidde 8 bosór giyé Bangladecót, Bangladec attá aite no sai raikké de yían uddá cúkuriya yían goi, añára decót zaibólla saidde yían. Toi Doctor Yunusor galottú hoiyé, tuáñra eçé already 8 bosór óileyo, aiyédde bosóror Id Kurban ruza onora Arkanot goríbolla buli beggúne acá goró, kucíc goró, añára yíanor mazé tuáñrar mazé ekmot, hén hoiyé. Híyan fúniyaré añára boiçát tái no fari kúciye. Hén kúci laiggé, kintu fúañti fúañti zettór kúci zettór perecán ekkán laiggé. Kiyólla? Toi Doctor Yunus tará dibo hoiyé de eçé clear, hotán eén no hoó de, añára tuáñra repatriation goríyum de, hén no hoó, yáto duniyaittún sip di R2P di safe zone di diyum de, hén no hoó. Híyanor mazé hotán añára confuse óiyi de, hono añáráre sóntarajor átot di félaibo né buli. Ze sóntaraje Bormar military sorkar loi mili mili Ruáinggare hátta gore, bolke tará añára aitта koum óileyo 1942 or mazé añáráre insanore no gore endilla haçi mari Arkanottú dóngco gorí félai. Hén uggúa sóntarajor dhai. Zibá ehón eçé Arkanot asé, hono hókumot nai. Perecán ói de kiyólla hoilé Arkanot ehón hono hókumot nai. Just asé uggúa sóntaraj gurúp zibár nam AA, zibáre NUG e full support gore, zibáre NUG zibá, toi NUG government buli hoór, bolke NUG r government or Australia zibá office kúli uzir asé, híte clear message der. Toi Min Aung Hlaing or óti Arkanor mazé zinda self defense olla e bade fight gorer, hín beggúnore ICC t foóñso. Bolke aziya Ruáinggare engorí genocide goijjé de, híyan aijjó no hoó, bolke Ruáingga defailla buli zine ham goríbo, ham gorer, hín beggúnore hoçé foóñsaibolla buli tará hoi di raikké ICC r mazé Min Aung Hlaing or fúañti. Dui nombor, héçe human rights or deputy minister uggúa Ruáingga Aung Kyaw Moe accíl. Toi aijja Aung Kyaw Moe r galottúno ódde de same NUG r motamot, motab soledde dekír. Hotán honotte mention no goredde, Arkanor mazé duriya majority koum óilde Ruáingga. Ruáinggare endilla gorí kiyólla zulum gorer, eye military juntattún aró beci zulum gorer. Bolke Arkanor Ruáingga zulumor hálot yar age beci tuli dóijjilam. Zodi añí tuli tó saá dóile tuáñra sukor faní ki rakí no re, aijja raitta yó aiccé manúic Bormattún Bangladeci. Tóile ehón táite de Arkanor mazé 3 lak manúic asé, 1 lak Rengun zargói, 2 lak eçé daibolla, nale ettú ek gór, dui gór tiañ hábai daiyer. Hénottú to, ó Ruáingaré jenosaid gorédde, ethnic cleansing gorédde, fura duniyattún fact finding machine uggúa Arkanot di feçó, Arkanor asólikor Ruáingaré engori jenosaid gorédde yián tuaiyaré, taráre ICC, ICJ ma loi zaiyaré, Min Aung Hlaing or fúañti action lo, zetará Min Aung Hlaing or fúañti partnership boniyaré Ruáingaré jenosaid goijjé, yián no hoó. Aró fura NUG ye statement tuillé, Arkanor mazé honó difayi force, self defense olla tái no fare, híinoré cleansing gorí furai félo, ar ítara leader ól dóri dóri hoçé loi zo, ICC mazé foóñso, héen hoi suggestion ól pec gorér. Hétolla Ruáinga hoóde íba human no de no niya duniyar nozoror mazé. Aziya hás gorí NUG r nozoror mazé Ruáinga hoóde íba honó koum no de no niya. Añára uggúa insán no de no niya. Ehón añárattú har hañsé buzáiyum? Ehón fura duniyaré sai. Israele ceasefire goijjé Palestine loiyaré. Bolke Amerikane rather than talk goijjé. Ebe sot Israele zodi no mane, añí oin banai félaiyum Israeloré. Héen hoi baade yó ceasefire goríyaré beimanor ara no mane. Arekbar Palestinoré mari, 400 manúic mari félaiyé. Hétolla duniyait de kiyóre biccác goríbar nái. Aró só, Tom Andrew UN or mazé hotá tuillé, Bormar mazé zulum sáta bicí, Sai Kounsir torfóttin, ar NUG yó barbar théle Sai Kounsiré, Ruáinga self defense ólore. Toi Tom Andrew re beci acá goijjílam, íba Bormalla special rapporteur accíl. Aijja Arkanor mazé Ruáingare cleansing gorí félaiye de lofzogán UN or court or mazé highlight no goré. Beca beci dile duk faiye. Keén duk faiye de? Añára hoóde human being ónor baade yó añárare ese dustbin ot furari buli foijjonto mone no goródde óile, aijja añár dol Ruáinga kiyá duniyat táitam? Self determination rule loiyaré society zaiyum boi, e duniyat no táikum. Kiyólla añára duniyattú ettór boro óiyi. Añáralla honikka one báfa sinta no gorér, honikkar attention Ruáingar uzu no der. Ruáinga hoóde íba Arkanor asóli koum ónor baade yó. Ar só, 1433 or mazé Hawalongor mosjidore baindé de. Héttot ki Moge nomaz foitto de niki? Há? 1333 or mazé Hawalongor mosjidore baindé de. Óine? Héçe ki Moge nomaz foitto de na? Te mosjid yián hone baindé? Aró só, tora nize baze beggún document fodde, toi kolma leikká foicá, fattoror leká, fattoror mazé accíl Ruáinga leká. Kolmar mazé asé de, foicár mazé kolma, sairgúa sáhabar nam. Óine, hín hone goijjíl de, tot hókumot hone goijjíl de, ín só sáya, Hawalongor mosjid 1433. Óine, Musa Dewan Ali, Foktoli Jame Mosjid, 1793 ot baindé, Aikkafor Jame Mosjid, 1740 ot baindé, Aikkafor Sodoror bor mosjid buli hoó, 1859 ot baindé. Tóile fúno, e há, Arkanore Bormaye hári loiyé de, 84 mazé na. Te añára híyar 700 bosór age de Arkan accílam de hodún. Bolke só NUG añárar hondilla fisari foijjé. De héitor mazé Aung San Suu Kyi ye testimony goittó giyé de ottót. Hoóde íba Ruáinga hoóde beci hóraf koum. 1942 or mazé Mog loi maramari goijjé. Ruáinga tot eduanika majority koum Mog. Tará Ruáingare mari félai félai aró bazai de Aung San Suu Kyi hodin hóraf manúic. Tóile azad loibar, azad loi de 48 ot. 42 or mazé Mog loi maramari goijjé de óile, e Ruáinga hontiyar koum só, hé Ruáinga koumore kiyadoti torika banai sorkar gothon gorí, 1962 ot aziya foijjonto zulum gorí aiyér de, añárar bóle self defense force tái no faribó. Ói buzí, NUG hoódde añára military jantattú azad óidde. E hoódde añára military jantattú azad óidde, freedom saidde. Toi Ruáingga de hé zagar manúic, Ruáinggattú azad ówa no fore né ki? Toi 1962 ttú Ruáinggar zulum gorí aiyódde óile, Ruáinggattú no freedom ówa no fore? Aijja Ruáingga yó military jantattún azad óibolla, freedom óibolla saádde ottót, tuáñra fura duniyair mazé hotá tulódde. Ere engorí tulódde, tóile ere tuáñra engorí support goron mani Arkanot asé de Ruáingga nosol furai felon. Ó fura duniyai tuáñra hotá request gorí de, ki Ruáingga hoódde íba human being, tuáñrattú ki zorurot no de né ki? Ruáingga itín ikkó de duniyattú fura fela foredde né, noóile clear elan do, internationally elan do. Añára no hoitám, fura duniyaye second war baade United Nation ibáre de asé form goijjé. Héndilla guá itín ikkór uore honikka zulum seta goillé, uáñi uáñi ettefak ói beggúne, one solidarity deháiyaré, collaboratively ham gorí diyaré, tarare protection dibar hotá asé. Zendilla Rwanda, Kosovo, Yugoslavia, Azerbaijan or mazé di deháiye. Tóile aijja Arkanor Ruáinggar kiyá no faror? Toi meherbani gorí añárare hotán clear goró, UN or, one assembly motab, toi Ruáingga hoódde íba human being no buli clear elan do, añárar responsibility héttot honikkar átot nái hoiyaré, self determination rule loiyaré, añárare añárar society ói duniyattú fura zaiyum boi, ar tuáñrattú matá beta gora no foribó. Ehón añí beci perecan. Kiyólla Arkanot uggúa legitimate government nái. Hé tóile añí zaibi óile sar, Doctor Yunuse añáre beci cánti diyé, kúci diyé, Antonio Guterres kúci diyé. Aiyédde Id Kurban añár decót óibo hoiyé, añí gúm zai no farir kúciye, monta perecan olla bát hái no farir. Kiyólla, héçe sorkar tó nái, asé de íba de sontaras. Ruáinggare fottí din mari furai fele, insán ó no goijjé endilla zulum gorér, honó duniyar honó dhagottún Ruáinggare protection en no hoór. Mesal ottór hoó boitó NUG ttún, aró NUG er héçe ottú tiyai Ruáinggare beci goríbolla hoór. Héndilla fura duniyattún responsibility no dekír. Ehón hétolla añáráre tuáñrar, añárattú ek nombor tuáñrar suggestion óti, tuáñrar instruction óti, tuáñrar hínor beca beci dorkar óiye. Meherbani gorí añáráre tuáñra instruction share goró. Hé motabek añárar decision añára loibolla.